Oh. Hilo. Ay, naka yung bebe ah. Uy, talaga naman. Gustong gusto. Ayun, kinukunan siya. Oh. Ay, talaga naman. Napakita na naman ang dimple. Pakyut na naman. Limpal. Pakyut na naman siya. Sabi mo kay Daddy. Daddy, marunong na ako sumayaw. Ano, bebe? Bebe. Ay, wanna iyak see. na. Nagalaw kasi eh. Sayo na tayo. Nakagalaw ko si Lolo eh. Gikot. Tama. And down, and down, and down, and down. Oh. Pakyut ka, be, ha? Pakyut ikaw, be, ha? Ay, Lola kasi eh. Ayan na, bebe. Ganda siguro parang sumayaw si bebe, na? Oo. Ay, kumagayan. Ay, dyan na! Lolo ko kasi ni Lola eh. Dyan na. Siya, gusto niya. Siya lang daw sasayaw. Oh, okay. Wanna see? Ay, wiyak na. We wanna see? Oh, sumasagot. We gonna see Jesus lifted high. Oh. Thank you, Lord. Tapos na.